Bon, Sanet de Belair, cette personnalité de l'histoire haïtienne. Rasse fam yo la histoire veye. Hashtag héroïne en colère. Bon, ancien esclave. Bonsoir et bienvenue dans le journal dont vous rêvez. À la une de l'actualité, une énigmatique affaire. La toile se chauffe encore une fois. Un nouveau phénomène est en train de gagner les réseaux sociaux à une vitesse foudroyante. L'ombre d'une révolte rôde autour de nous. Une activiste politique qui se dit être Sanet de Belair a lancé sur Twitter un étonnant mouvement. Bon, c'est le cas de le dire. Moi, je préfère vous lire sa déclaration. « Me voici, Sanet de Belair, haïtienne, résistante anticolonialiste, marre d'être toujours, parce que femme, un personnage secondaire de l'histoire. Je réclame ma place sur le champ de Mars, aux côtés des pères de la nation haïtienne. » Hashtag héroïne en colère. Cette publication a été relayée par près d'un million d'internautes en seulement 24 heures. Mais qui est cette femme? Étrange, direz-vous. Nous appuyons. Un surgissement étrange puisque Sanet de Belair, alors la vraie, elle n'est plus. La dernière personne vivante ayant porté ce nom remonte à pas moins de 2 siècles. Est-ce elle qui revient nous parler? Régler ses comptes avec nous? Aurait-on affaire à quelques fantômes? Sommes-nous dans un rêve? Un beau rêve de vivre à hauteur d'hommes et de femmes? Certains parlent de la possibilité qu'une influenceuse soit cachée derrière ce compte Twitter. Mais on a du mal à voir l'intérêt qui la pousserait à entamer une telle entreprise. Nous cherchons à comprendre comment les gens perçoivent ce mouvement, cette irruption, ce qu'ils en pensent. Nous cherchons aussi à capter les échos de plusieurs couches de la société. Nous vous laissons respirer un peu et nous revenons dans un bref instant. Sinon,
J'ai rêvé de Sunny Belair. Elle était belle. Poussière d'étoiles tombée du ciel des lois de la liberté. Elle était belle. Petite, elle courait pieds nus sur les tessons d'un rêve sans limite. Elle respirait l'oxygène de Freda. Elle têtait les seins d'Erzuli. Et dans ses veines coulait un sang rebelle. Et dans sa tête s'allumaient des pensées lumineuses. J'ai rêvé de Sunny Belair. Elle était belle. Elle était grande. Ma peau au cœur de la terre mère. Figuier béni de la révolte. Elle était belle d'une beauté à couper le souffle à ses colons qui lui jetaient des ombres. Elle avait le cœur chaud pour la vie. Oiseau de feu en quête de l'orge, en quête de branches où se poser. Elle désirait un corps sans maître, un horizon sans métropole. Alors, elle driblait le code noir, incendiait les forêts de la peur, combat livré à mains nues contre la mort. J'ai rêvé de Sunny Belair. Elle était braise dans l'aurore. Elle respirait dans quelques sangs rebelles et lumineux. Elle travaillait dans le champ du corps libre. J'ai vu ses jambes grimper des mornes en quête de soleil à couper les chaînes. J'ai rêvé de Sunny. Je vous jure. Sunny. Suzanne Belair. Sunny. Suzanne Belair. Au-dessus de son corps longtemps immatriculé bien meuble, je l'ai vu brandir sa carte d'identité humaine. J'ai vu son acte de naissance dans un point levé. Elle portait haut l'épée du rêve de vivre. Sur son visage, une flamme immense et les sueurs de la beauté y brillaient comme jamais. Je la revois encore devant moi, semant des graines de feu dans mon esprit. Elle était belle, je vous dis. Et si vous ne me croyez pas, demandez à la beauté. J'ai rêvé de Sunny Belair. Elle avait les mains habiles des anges qui fabriquent des lendemains de lumière. Elle dessinait l'avenir à sa manière. Son crayon, une griffe dans la peau esclave. Elle avait des yeux à inventer de nouveaux printemps. Et son vœu de liberté pour seule sève.
Je les veux raccommoder les branches d'un arbre de vie dans la nuit noire de ses demain. Et, allongée, elle tissait un songe bleu ciel. Oh, Sanit, béni soit ton nom. Oh, Sanit, loué soit ton œuvre. Que ton chant embrase nos cœurs, maintenant et toujours. Ô nuit, toi, ô nuit, pain trop sec dans ma bouche, ô nuit qui m'enveloppe et me serre de toutes parts, nuit qui tourne dans ma tête depuis des siècles, depuis deux siècles, je te plains. J'en ai assez de l'incessible marée d'ombre. Je voudrais casser la corde, brûler ce voile immense que tu es. Je voudrais clore ton étreinte épaisse, déchirer tes brumes trop denses. Je voudrais te percer et voir au-delà. Je voudrais ouvrir mon corps, tendre enfin mes dentelles au vent fou, parler à l'aube et saluer la caravane des jours qui passent. Je me souviens de l'autre côté, de l'autre monde, de l'autre visage, de l'univers qu'on appelle vie. Quelque chose me hante, quelque chose me hante, la mémoire sans relâche. J'ai la nostalgie des pleines lunes et de la terre mouillée par la brise. Des corps tressés d'hommes et de femmes qui défilent d'un bout à l'autre des territoires incandescents. Moi, je n'ai pas demandé à être ici. À vrai dire, je voudrais casser tête et retourner. Revenir à l'enfance des choses, renaître au sol primitif de ma lumière. Vertige me déchire, m'étouffe. Oui, quelque chose me hante la mémoire. Là-bas, le silence. Là-bas, l'oubli. Il faut que j'aille accomplir ma mission. Il faut que j'aille accomplir ma mission. J'ai quelque chose à réinventer. J'ai tout un monde à réparer. Là-bas, le silence. Là-bas, l'oubli. On ne peut pas. On ne peut pas rester ici dans ces conditions. Faut que le pays se réveille. Enfin. Et où sont nos sœurs? Où sont-elles? Elles étaient à nos côtés quand même. Pourquoi sont-elles absentes maintenant? Pourquoi doivent-elles rester derrière les barreaux de la mort? Elles étaient là. Elles portaient elles aussi les combats. Ça n'a rien de logique que ce soit seulement nos gueules qui viennent fleurir l'espace. Si, c'est un honneur que d'être ici. Moi,
J'aimerais bien voir les autres aussi. Nous méritons tous et toutes les filles de nos luttes. On n'était jamais seuls. Pourquoi maintenant il n'y a que nos gueules sur cette place, même si être ici, ça ne sert pas à grand-chose. Mais quand même, passe-moi la bouteille, frère. Il y a les gosses qui passent, il y a le peuple qui nous regarde, il y a la foule qui consomme nos visages. On va finir par entrer dans leur crâne. Et nos enfants et nos filles, quand elles regarderont dans le miroir de l'histoire, elles ne verront aucun reflet de leurs ancêtres. Bon. Que veux-tu qu'on fasse? Est-ce notre faute? Faut peut-être insister. Depuis le temps qu'on le demande. Depuis le temps qu'on demande que ça. Ils viennent déposer des fleurs. Qu'est-ce qu'on a à battre de leurs fleurs? Ramenez-nous nos sœurs. Ça vaut plus que des fleurs. Mais non, t'as raison. Bien sûr. Évidemment, pas de royaume sans reine. Que des gros souffles ensemble. C'est pas terrible. Je ne vais pas me taper des branlettes désespérées sous vos gueules. Ramenez-nous des nanas! Ramenez-nous des nanas! Ramenez-nous des nanas! Ta gueule, toi! Des nanas? Tu vas m'énerver! Passe-moi la bouteille! J'ai pris chair à Verrette. Dans le ventre d'une femme. Une femme cadavre avant l'heure. Puisqu'en même temps qu'elle me portait dans son ventre, elle avait sur le dos le chant atroce de Saint-Domingue. Puisqu'en même temps que je tournais dans son ventre en quête de battements de vie, les officiers de la bienveillante métropole cherchaient sans relâche les secrets de sa chair avec des rigoises. Et ainsi, elle mourait chaque jour, ma mère. Elle avait plié bagage. Elle avait mis du vent dans sa voile, un après-midi, au milieu du champ, une houe à la main. Et même morte, j'ai vu des rigoises des maîtres tenter de la réveiller. Je suis née dans cette mort-là. On m'a capturée pour me traiter à la même machine, selon le même code qui guida ma mère vers le vide éternel. Traitée comme une serpillière, un débris, une poubelle, un bien meuble, pour être fidèle au lexique du code dont vous n'ignorez point la couleur. Oui, un bien meuble. Genre une casserole, une paire de chaussures, un poulet. Cela veut dire, vous êtes non seulement un poulet, vous êtes un poulet ayant un propriétaire. À n'importe quel moment, il peut décider de vous balancer sur une grille en feu pour le simple plaisir de déguster un barbecue. Je pourrais le dire. J'ai vu tant de barbecues. Oh. J'ai vu tant de semblables transformés en barbecue sous l'œil gourmand du dieu colon. Avec mes frères et sœurs du même cas, on est partis dans les mornes, se cacher dans les forêts, imaginer comment revenir et casser la gueule de nos propriétaires dans l'espoir d'appartenir à nous-mêmes. C'est de ça qu'on rêvait, se révolter. On m'a capturé, puis fusillé. Fusillé! Fusillé! On m'a fusillé parce que je voulais déraciner un monde où on prenait l'humain pour du bétail. Je suis arrivée ici, une balle. Un coup de feu du pays des droits de l'homme.
une balle de l'impitoyable revolver colonial. Un plomb de grâce venu à moi, sous la gâchette du général français par excellence. Et aujourd'hui, ceux pour qui je me battais, celles pour qui je tentais de créer une brèche vers la dignité, ils m'ont oublié. Il faut que j'y aille. Il faut que j'y aille mettre de l'ordre. La nuit pèse trop sur mon ouvrage. Hier soir, j'ai fait un rêve. Oh! Martin Luther King! I have a dream! Arrête! Je suis sérieux. En fait, depuis quelques jours, je fais un rêve étrange. Depuis quelques jours, un rêve bizarre traverse mon sommeil, disons un cauchemar. Je ne comprends pas trop. Bref. T'as vu le général Leclerc? T'as vu Bonaparte? Viens pas me dire que t'as peur de ces connards. Je ne raconte pas de bêtises. Raconte. Hier soir, j'ai vu quelque chose ici. Quelqu'un, en fait, ce n'était pas vraiment quelqu'un. C'était juste deux jambes. Deux jambes, debout, ici. Là, mon cher, tu te fous vraiment de ma gueule. Je te jure, vraiment juste deux jambes plantées là, au milieu de nous. Mais à vrai dire, elles étaient comme en vie. Ouais, il y avait quelque chose de vivant en elles. Je ne sais pas, je ne peux pas trop l'expliquer, juste deux jambes. Ici? Oui. Deux jambes? Oui. Tu les as pas écartées, j'espère. Les gens disent « Pourquoi tout ce mystère ?» Les gens disent « Pourquoi elle ne montre pas sa gueule ?» Les gens disent que si elle veut nous parler, pourquoi elle se cache ? Moi, je demande « Pourquoi on a besoin de voir un corps pour valider sa parole ? Pourquoi ? Quand on aura vu ce corps, on ne verra que le corps. On n'écoutera plus ses mots. On ne tendra plus l'oreille à sa blessure vocale. On ne verra que le corps. Les gens disent, c'est pas l'heure de poser la question. Elle ferait mieux de lutter pour autre chose. Le peuple a faim, n'a pas le temps de discuter rêves de femmes. Le peuple crève, n'a pas d'énergie d'embrasser féminisme. Les gens disent qu'ils n'ont pas que ça à faire. Les gens disent que c'est pas le moment. Les gens disent que franchement, elle exagère. Les gens disent qu'elle aille se faire foutre. Les gens disent que Sanine Belair est folle. Il y aura toujours des gens pour penser qu'elle ne mérite pas sa place. Je me demande si les héros qu'on honore, s'ils savaient parler ce qu'ils auraient dit. Je suis sûre que leur sort leur manque. Même eux, ils doivent bien être conscients qu'ils n'étaient pas seuls dans les combats. Ils doivent être en train de se demander où sont-elles? Où sont passées les femmes? Je veux le croire. Oui. Je veux bien le croire. Longtemps, je me suis couchée sur le lit de la grande histoire. Jamais un rêve n'a frôlé mon sommeil avec dans le bec un nom de femme. Il faudra réécrire notre odyssée pour lui rendre justice, pour sauver sa mémoire, pour rallumer les étoiles de nos luttes qu'on ne cesse d'occulter.
Passe-moi la bouteille. C'est que boire. Hier soir? Allez, c'est parti. Encore un de ces rêves. Je peux parler? Je peux parler où la colonisation est de retour et je dois fermer ma gueule à jamais. Je peux parler ou quoi? Hier soir, j'ai fait un rêve. Non, un cauchemar. Raconte. Les deux jambes. Ouais. Les deux jambes, elles étaient reliées par des hanches. T'as fait quoi des séances? J'arrête, je t'écoute. Et je me suis réveillé en sursaut. Je ne voyais plus le corps, mais c'était là, dans ma tête. C'est comme si, je ne sais pas, c'est comme s'il y avait une vraie présence. Je te parle là, j'ai un peu la même sensation. Bref, le corps a disparu et je me suis rendormi. Quelques instants plus tard, le cauchemar a repris son cours. Un tourbillon de poussière, violent. Vraiment, et là, je vois les jambes. Les jambes sont revenues. Elles étaient reliées par des hanches. Et au-dessus des hanches, il y avait autre chose. Au-dessus des hanches, j'ai vu quelque chose se former. Un ventre, des côtes. Impressionnant. Franchement, crois-moi si tu veux bien. Je te crois. Cette femme a changé ma vie. Oui, franchement, elle m'a changé. Et je veux inviter les gens à soutenir sa lutte qui est si nécessaire parce que nous avons besoin des visages qui nous reflètent. Et c'est ça que j'ai trouvé chez Sanine Belair. La nation n'a pas que des pères, la nation n'a pas que des héros. Nos sœurs aussi étaient dans les combats. Nos héroïnes méritent aussi d'être honorées, de trouver leur place dans l'histoire. À l'école, les pages étaient soit blanches, soit remplies d'hommes. On nous a fait gober des couilles et c'était tout. C'est cette héroïne en colère qui m'a ouvert les yeux. Si j'étais une savane abandonnée, maintenant, je suis un jardin où fleurit le printemps. Avant, je n'étais que poussière. Maintenant, je suis écaille d'étoiles, poudre d'or et de lumière. Hier soir, j'ai fait un rêve. Encore? Le corps cauchemar. Les fragments du corps cauchemar sont revenus. Je ne sais pas pourquoi cette chose me hante. Je veux dormir, moi. Je veux dormir en paix. Raconte. En fait, le corps est revenu. Le même. Les jambes, les mêmes, les hanches, les mêmes, les côtes, les mêmes, le ventre, le même. Et j'ai vu un corps se former là devant moi, sous mes yeux. Je te jure, un ventre, des côtes, et puis une poitrine. Tu as touché au moins la poitrine. Ta gueule, toi, si t'as rien à dire. Je ne dis rien de mal. T'aurais pu toucher. T'aurais pu toucher pour voir ce que c'est vraiment. Pour voir si ça a de la vie, quoi. C'est vrai. T'aurais pu toucher. Là, au milieu de nous, je voyais le corps prendre forme. C'était impressionnant. Il y avait des bras aussi. Deux bras.
Il lui manquait que la tête pour paraître vraiment quelqu'un. Oui, il y avait le tronc. Il y avait les membres, mais il lui manquait que la tête. Et je me suis réveillé, et maintenant, je ne vois plus le corps. Mais c'est comme si l'orage de poussière était encore dans ma tête. C'est comme si, je ne sais pas, c'est comme s'il y avait une présence parmi nous. Il y a du sang dans le ciel. Je revois l'épée, la Bible. Le sang remonte à la surface. Je revois le paysage de nos corps blessés. Lambeau de la mémoire. Je saigne là. Mais de quoi tu parles? Je revois les monstres. Ils reviennent. Horizon rouge! Je revois les otages! De quoi tu parles, camarade? Je me souviens. Je me souviens du champ de coton. C'est fini! Je me souviens du champ de coton, de la canne à sucre. C'est fini tout ça! Je me souviens des insultes de nos sœurs violées, des jours saturés de silence que nos bouches ont connus. Je me souviens du sang. Je me souviens des rigoises. Je me souviens du paysage de nos corps blessés. Lambeau de la mémoire. Ne remuons pas les terres de la douleur. Laissons les plaies se reposer loin de nous. Laissons nos chairs se régénérer. C'est fini tout ça. Mais en vrai, ce n'est pas fini. Regarde. Regarde notre peuple qui couvre encore son échine. Regarde notre pays. Regarde la mémoire qui agonise. Le sang revient. Je le sens. Je le sens. Je le sens. Je le sens. Tiens, bois une gorgée. Hier soir, j'ai fait un rêve.
frères et sœurs dans la révolte. Me voici. Me voici l'oubliée, la délaissée, la piétinée. Je reviens vous hanter. Vous faites semblant de ne pas me connaître. Vous vous êtes dégavé du fruit de l'oubli. Née du premier soulèvement général des fleurs, un ciel ardent accroché aux lèvres en guise de cri, debout en moi. La lumière humaine demande à grandir, mais la terre repousse toujours ses racines. Le pays écrase mes bourgeons, mes grains de beauté au second rang. Nul bouclier sous le bec de l'oiseau malheur. Mais j'ai tenu bon. Et j'ai fait la route jusqu'à vous. Avant que chantent les fusils au bout du petit matin, je sais déjà que la tendresse reniera mon visage, pas moins que 3 fois. Combien de chairs faudra-t-il brûler pour retrouver mes os? Combien de siècles faudra-t-il traverser pour réveiller ma mémoire? Combien de sanglots à défier pour rafraîchir ma parole? Aux fractures, mon amour national, aux poussières, ma république, ma faculté de mourir. Oh mon pays, j'ai subi pour toi les assauts du maître. J'ai donné mon sang pour ta liberté. J'ai encaissé la mort pour te donner la vie. Qu'as-tu fait de ma mort? Qu'as-tu appris de mon sacrifice? Sinon ce vers s'enfonce dans ton livre. Mourir est beau, que ça dit. Mourir est beau. Qu'as-tu fait de ma mort? Je suis mort et tu m'as oublié. Comment peux-tu me dire mourir est beau? Hymne national, hymne capital, pluie amère dans mes yeux. Mourir est beau. Un chant couteau. Un chant qui troussit. Mourir est beau, tu dis. Hymne national, hymne de sang normal pour l'histoire. Mourir est beau. Hymne de silence imposé sur mon nom. Mourir est beau. Hymne de canon dans la bouche de mes combats. Mourir est beau. Hymne de mains d'état qui cache l'histoire. Mourir est beau. Hymne de balles réelles dans les temples de ma lutte. Mourir est beau. Hymne cadavre, mourir est beau, chorale de cartouche dans la nuit noire de mon histoire, mourir est vraiment beau. J'ai fini mon silence. Je révoque mon destin de poussière. La vie m'appelle à me réveiller du tombeau de l'oubli pour défoncer les portes de l'histoire que les hommes m'ont fermée depuis si longtemps. Renaissance. Un poème flambant neuf immatricule ma colère. Le temps m'est compté. Vous, enfants du pays, qu'avez-vous fait de ma mort? Qu'avez-vous fait de ma mémoire? J'entends au loin les cloches de l'aliénation qui nourrissent votre symphonie. Vous avez oublié votre passé. Vous lisez les histoires entre les lignes du dieu colonial et vous pourriez bien faire. Vous ne lisez les histoires qu'entre les lignes des hommes et vous pourriez bien faire. Où est Catherine Flon? Où est Anna Kaouna? Où est Claire Heureuse? Où est Cécile Fatima? Où est Défilé? Où est-elle? Où sont-elles? Alors, c'est ça ma récompense? C'est ça? Déjà, vous avez enlevé Catherine Flon. Vous avez enlevé Catherine Flon pour me mettre. Pour nous, c'est du relais qu'il faut faire, n'est-ce pas? Et puis, ça vaut quoi ce billet? Ça vaut quoi? N'est-ce pas le plus petit? Et vous croyez ainsi m'acheter? Qui peut être fier de 10 gourdes? Même un pauvre mendiant trouvera ça ridicule. Je reviens de la poussière. Je reviens vous hanter. Il faut que je laisse un fort dans la nuit pour les générations à venir, pour les aurores de demain. Je reviens des cendres. Je reviens des cendres. Je reviens d'autres tombes. Je reviens d'autres tombes. Je reviens vous hanter. Je reviens vous hanter. Ne comptez pas sur mes larmes. Ne comptez pas sur mes larmes. Je ne vais pas commencer à pleurer. Je ne vais pas commencer à pleurer. Ne comptez pas sur mes larmes. Ne comptez pas sur mes larmes. Pour arroser l'herbe généalogique de l'absence. Aujourd'hui, beau jour, que la vie commence. Je casse la coquille qui m'emprisonne et je vois 1000 soleils se déplier. Je frotte mes allumettes et 1000 rêves s'allument.
Je révoque les ressacs de mon histoire sacrifiée. Je retrace le chemin, n'en déplaise aux cailloux. Je réinvente l'horizon dans ma houle éternelle. Mille fois sur le métier d'exister, je continue mon ouvrage de lumière. Laissez-moi remplir mon portefeuille d'aubes nouvelles. Laissez-moi rentrer dans le nouveau poème. Thank you.